Uca wumva ko umuntu atagiye mu ishirahamwe hari ibishobora kumugora, ariko turi hamwe nk'uko bavuze, hari abo twandikira amakete, hari abo dusabira ibigongo iyo baguye mu bibazo, hari abo dufasha iyo bagwaye. Urumva ivyo byose kenshi utarimwo baca bagira bati: "None ko twe mu bidufasha turimwo, n'abatarimo mukabikora, twe mwumva tubereye mu iki?" Twegukira ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, niho ama association aba ari, niho bayagereya, niho atangirwa uruhusha. Ariko haca haba rero n'ubushikiranganji dukorana, ari bwo bw'inkino, ugwaruka, inkino n'imico kama, kuko urumva ni Hama kandi mwongera munatubwira intumbero ya kino kiganiro c'uno munsi muri. Murakoze cyane. Nitwa Bright Olivier Ndayishimiye, nkaba nsanzwe ndongoye ishyirahamwe ry'abaririmbyi mu Burundi, Amicale des Musiciens du Burundi. Nkaba nsanzwe ndi n'umuririmbyi, ndi n'umuhinyanyuzi. Hanyuma intumbero ya kino kiganiro twagize kwari bwa mbere na mbere kwereka abaririmbyi canke abandi bose yuko ishyirahamwe Amicale des Musiciens du Burundi rikwije imyaka 40, kuko hariho benshi batarizi n'abo barizi batazi imyaka rimaze. Hama turagerageza no kuvuga iyo myaka yose ibyashoboye gukorwa, eka turaca no ku mayange ibiteguwe gukora inyuma y'imyaka 40, kugira ngo turabe ko amahangiro twihaye twoyashikako, na cyane cyane ntidusigare inyuma mu mbona kazoza igihugu cihaye. Murakoze. Ayo mahugurwa hari azoba ku magenekerezo ayahe? Ego, nivyo, mu myaka 40 iheze ntawovuga ko nta mpamyi zagiye zirahaba. Zarahabaye nk'uko n'ahandi bibashikira, bivanye kumbure n'igihugu ko kimeze muri uwo mwanya, kuko urabona ko cagiye kiraca mu ntambara kuva kera. Ishyirahamwe ryarashoboye kudashika ku migambi ryari ryihaye kubera ko umutekano utari ukwiye neza. Abatanguye kurishiraho hariho abaca bagenda bakaja mu mahanga, ubundi akaza agahura n'izindi ngorane zabaye, nawe nyene akagenda. Ni ukuvuga ko hari imyaka muri iyo 40 naho tuvuga ko hari ibyo twakoze, tuvuga ko twabikoze kuko twarabikoze turi muri ibyo bibazo, kandi turabishikako. Novuga kandi ko ubu turabona igihugu kiri mu mahoro, natwe tugire duce dufata iya mbere, twirukange kugira ngo turabe yuko umuririmbyi yotera imbere, kuko ntiwovuga imbona kazoza umuririmbyi atarimwo canke hari utagiye guterera. Twovuga yuko imbona kazoza twovuga ko tuzoba twahiseko neza, nk'uko nyene icubahiro umukuru w'igihugu yama bivuga, turi hamwe twese atawasigaye inyuma. Rero hari ibitegekanijwe byinshi, na cane cane bijanye no guhura n'abantu bose begwa n'ikibazo c'umuziki, kugira ngo turabe mbega ivyatogoye mu myaka iheze n'ibihe, mbega ubuhoho twokora iki kugira ngo turabe yuko amahangiro yacu yose twoyashikako. Hakabaho novuga na panel izoba muri ivyo nyene, kugira ngo tuvuge twese hamwe, turabe umwe wese intererano yiwe, kugira ngo umuziki n'umuririmbyi mu Burundi batere imbere, bongere bateze imbere igihugu, kuko umuririmbyi niyatera imbere n'igihugu kizoba giteye imbere. Arafise ivyo azoba ariko arakora, azoterera nk'uko yaraterera mu gutanga ubutumwa, kandi azoterera no kuronka no gutanga amakori, kuko uburyo buzoba bwabonetse ku baririmbyi. Ikindi naco ni soirée de gala y'umunezero tuzoba turimo kugira ngo duhimbaze iyo myaka 40, ariko twabanje no kubanza ivyo bikorwa bindi bibiri biri imbere ya soirée de gala. Hanyuma kugira ntitwibagire ico turi, ari umuziki, akazi kacu ari ukuririmba, gutanga umunezero, gutanga ubutumwa. Tuzoca dukora rero ikindi giteramo twovuga ca bose cyo kwidagadura. Rero turiko twidagadura mu vyo turimo twebwe nyene, ni ukuvuga kuryohera abakunzi b'umuziki b'u Burundi, kuryohera Abarundi bose muri rusange. Murakoze. Akamo mwotera urwaruka n'abanyamuziki, ariko kandi. Twifadikanya n'abari mu ntwaro, eka n'amashyirahamwe yigenga, mu ntumbero yo guhimbaza ino myaka 40 tugiye guhimbaza kuri amagenekerezo abiri akurikirana, 70 na 78 mu Kinama. Novuga nti naho twese naho tutaronka ibyo twifuza kugira dushike aho tuja, abaririmbyi basaba ko batocika intege, tugume mu murongo wacu kugira ngo nihagira umuntu yoba ashaka kudufasha iki canke kiriya, azosange twipanze, turi ku murongo. Mugabo umwe umudodoye ko ntaguhe, ugaca hariho abo nkora numva baca bagenda banabavuze nabi. Urumva bavyita guca igiti wicayeko, urumva ukorokana naco. Ivyo rero ndabahanura ko twobivamo, tukabanza tukicarana, tukaraba ivyo twokora kugira ngo nihagera ko tudodora, bagire bati: "Haje kudodora abagabo koko." Murakoze. Muri kahise twarabonye bamwe mu baririmbyi bafitaniye ubucuti bwiza n'abajeje intwaro, hari byinshi bakorana, ariko inyuma gato twasubiye kubibona. Mbega muri Amicale des Musiciens mugiye gukora iki kugira ubwo bucuti mwari mufitaniye busubire bube neza, hanyuma mwese mushobore kubyungukamo? Nivyo, niko byari bimeze aho hambere, ariko n'ubu hajya burya niko bimeze. Twebwe nk'ishirahamwe, twe Amicale des Musiciens du Burundi n'abari muri ryo, twebwe dufitaniye ubucuti bwiza n'igihugu, turafitaniye ubucuti bwiza n'ama ONG atandukanye, ariko hari igihe kenshi baca batubwira bati: "Naho bimeze uko, hariho ababatobera, mbe muzobigira gute kugira ngo bareke kubatobera?" Hariho ingingo turiko turiga zofatwa kugira ngo abigenza nabi bashobore kuronka ibihano nk'uko ahandi bisanzwe bimeze. Icyo ni ikintu cyo kwiga, bashobore guhabwa ibihano, kandi ibihano birahari. Si mpaka ngo bazorinde kumushira mu gasho, oya. Hariho akandi gasho gakomeye, kandi ndamaze gutangura kubibwira ababijejwe kugira ngo tumenye mbega iyo discipline izoza gute, ninde azoyifata mu minwe, kugira ngo turabe ko abantu badashaka kumva, kuko umuntu atagomba kumva ntushobora kuguma wemera ko agutobera ibindi, oya. Duteza kuraba rero ko tubikora. Ubwa mbere tuzoyaga nabo, tubumvishe ukuntu tubwiriza gutera imbere turi hamwe, tubibigishe bavyumve. Utazovyumva nawe, kumbure hari ibindi bizoba bitegekanywa. Murakoze. N'akahe kamaro k'ishyirahamwe ry'abaririmbyi ry'umuziki mu Burundi ku muririmbyi wo mu Burundi? Akamaro k'ishirahamwe Amicale des Musiciens du Burundi kari muri ibi ndiko ndavuga, kari muri ibi mpejeje kuvuga, kubera ko nka kare baratubwira bati nk'umuririmbyi atari muri iryo wanashaka, barashobora kumubwira bati: "Wewe twagomba ko dukorana ibi n'ibi n'ibi, mbega none uri kumwe na bande, wegereye, uri mu ishirahamwe canke nturimo?" Uca wumva ko umuntu atagiye mu ishirahamwe hari ibishobora kumugora, ariko turi hamwe nk'uko bavuze, hari abo twandikira amakete, hari abo dusabira ibigongo iyo baguye mu bibazo, hari abo dufasha iyo bagwaye. Wumva ibyo byose kenshi utarimwo, baca bagira bati: "None ko twe mu bidufasha turimwo, n'abatarimo mukabikora, twe mwumva tubereyemo iki?" Urumva ko bigoye. Hari ibintu turiko turatangura guhindagura kugira turabe ko ivyo byose byoshobora gufata umurongo, kugira ngo ni nkuko ko muririmbyi ashobora guca abasponsor bakayimwima, hari baraja gusaba amaviza za mu Bubirigi nahe bakazibima, mugabo abandi bakaza bakabwira ati: "Tutabonye ahantu uhagaze ntibiri tugora." Mwumva ko ari ikintu gikomeye. Icya mbere cyo ntushobora kugwiha uruhagwa n'ishirahamwe, iryo shirahamwe naryo ukaba uzi ko ririmwo abandi, kuko sinoshinga ishirahamwe ryitwa uko ndi jenyene, naho noba nsa nka wewe nyene. Nico gituma duhimiriza benshi kuza, kugira ngo barambaza bati: "Ishirahamwe ririmwo bangahe?" Urumva harimo benshi, birashika. Hari igihe bambaza ati: "None ujya muririmbyi ko yagize amakosa aya n'aya n'aya, ni kubera iki?" Nama nabajijwe, ndababwira nti hariho abarimwo n'abatarimwo. Abo rero batarimwo baragoye gukontorora. Rero nk'ubwo nk'abo baca bafatwa nk'abantu birebanga, ataho babarizwa. Numva ico ni ikibazo. Rero icya mbere coco mwomenya, si ishirahamwe ntitanga amafaranga, ahubwo ribafasha gukorera hamwe kugira ngo mushobore kumvirwa kure muri kumwe. Ego, mwegukira ubushikiranganji ubuhe? Twebwe nk'ubu twegukira ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, niho ama association aba ari, niho bayagreya, niho atangirwa uruhusha. Ariko haca haba rero n'ubushikiranganji dukorana, ari bwo bw'inkino, ugwaruka, inkino n'imico kama, kuko urumva ni ubushikiranganji tutegerezwa gukorana umwanya wose munini, kuko urumva harimo ibya jeunesse, harimo ibya culture, harimo iby'umuziki. Duteza gukorana cyane kugira ngo du coordonne ku ibijyanye n'umuziki turi kumwe. Mu bisanzwe ishyirahamwe nico ryabereye kugira ngo rishobore gutwara ibibazo by'abaririmbyi kuri leta no ku bandi bantu bose batandukanye. Urumva ko wowe utogenda kuvuga ikibazo cy'iwawe, uwundi ngo agende, uwundi ngo agende, uwundi ngo agende, ntibishoboka. Nuko bimeze. Ubwo ubushikiranganji bw'ubudandaji nimwokora ko umuziki w'uno munsi kiri mu bintu twovuga muri industrie musicale amafaranga akenewe, ubushikiranganji bw'ubudandaji bwobwo? Aho mvuze ubushikiranganji bwa mbere, ariko ubundi bwose turakorana. Ubw'amagara y'abantu turakorana, kuko turaririmba indirimbo zijyanye n'ibiza. Nimba ko dukorana, iyo ubwo bw'ubudandaji uvuze turakorana, kuko teza gukorana. Hazogeraho usanga uri kuraraba bwose, usanga mukorana bwose. Ni ukuvuga imice myinshi yose usanga turiko turakora mu bintu byabo. Niho dukura rero imwe twita partenariat, ukavuga ati genda kugeneye kugira partenariat n'ubushikiranganji bw'ubudandaji, ukabanza ukamenya mbega bukora iki, bwifuza ko mufashanya gute, kugira ngo umenye neza ingene aba bantu bose mwokorana neza kandi mugashika umwe wese kwihangiro yihaye.